Anis, tá sin am de Ceisteanna Casta, a bhfuil tusa de shaineolaithe ainmhithe. Tá stáil de chuideolalas leis na Ceisteanna seo. Ceiste héin. Cén chuid den gurb nach féidir le chulcamháin a bhoga. A. Scíháin, B. Bíal, C. Cosa, nó D. Meabhfuil. Bhí túr mo gumsa fés na holbháin, ach an freagra ná D. Meabhfuil. Am right. E bogaráid go ceiste dó. Is é an dord éan an téan éan gur féidir lo. A. An a bítear a chasa. B. Etil dramarais. C. Labhairt le daoine. nó D. Seac léim ní dhéanamh. Ceann dachar go leor. An freagra ceart ná B. Etil dramarais. Ceiste 3. Cé bhéad bia féidir le elephant Africach a ithe sa lá. A. Suas go 300 punt. B. Suas go 700 punt. C. Suas go 1000 punt. nó D. Suas go 6,000 punt. Sin go leor bíg. Cumúníach go baile? An freagra ceart ná A. Suas go 300 punt. Iad siad anna go nach ar fada ithe. Cé méad a fuair tú cearta go baile?